الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala ki pe donn nou lokazion pou nou fer bann explikasion konsernan bann foste ki enn bann de bann jahil pe propaze par tou zot bann mwayin ki zot ena. E dernie program ki mo finn kapav swiv, sete ankor enn fwa misie Sofermis. Alor, li mont enn video, 13 a 15 minit. E dan sa program la, pou li, li finn met trwa pwin lor latab, me an realite, li finn explik oubien li finn met okler so lignorans, so jihalat, hein? E deziem, li finn donn nou bann prev ki vreman se enn ipokrit, se enn mounafik. E kan nou pe dir mounafik, kan nou pe dir ipokrit, kan nou pe dir lignorans, jihalat, alor nou pe dir li avek prev. Alor, ena enn kozri ki Kari Mansour finn fer, dan so deziem parti, kouma bann ignoran pe detrir Sunna Jamaat, deziem parti. Ladan, li finn montre enn bann let ki li finn resevwar, enn dimoun ki apel, enn tit, mo krwar, S. A. Ashrafi. Boug la finn avoy li bann let, e boug la finn prouv dan sa bann let la ki Allama Maulana Noorani Rahmatullah alayh, li dan erer, parski li ti mans avek Wahabi, Shia, bann bad mazhab. Ay. Me sa let la, meton sa dimoun la finn avoy li sa. Nou dakor. Me kifer sa lepok la mem li pa ti denons sa, li'nn atann tou sa tan la, enn. Dezieman, seki pli inportan ladan, sa dimoun la, li finn prepar sa bann dokiman la, sa bann let la. Li ti kapav tir bann fotokopi, li met dan bann masjid, tou dimoun trouve. Alor, li'nn avoy sa Kari Sab an privacy, li'nn avoy sa li prive. Pou li personelman, li get sa, li kapav konpran ki ena dan so mesaz. Kari Mansour ki li'nn fer li? Li'nn pran sa, li'nn met sa dan piblik. Me ofe, kisannla inn denigre so kamarad la? Sa boug la finn denigre Maulana Rahmatullah, ousa Kari Mansour finn denigre li? Kisannla inn fann sa? Al reflesi. Kouma li koumanse, Li koz konsernan nou dernie program ki nou ti fer, kot nou ti prezant bann dokiman kot enn jahil parey kouma so Ferbis ti pe prepare, ti pe anvway dan bann masjid. Allah kone ki bann masjid li'nn anvwaye, me mwa, mo finn gagn li. E sete bann pamfle, bann trak ki li ti pe tire pou blam Hazrat Maulana Shah Ahmad Noorani Siddiqui rahmatullahi alayh. Alor, kan nou'nn prezant sa, alor, so Ferbis, li vini pou koz sa, li dir, "Ah bon, be, dakor, me selman ena enn zafer la." Ki zafer ena ladan? Li dir, "Be, dizon sa dimoun la, li'nn avoy let." Alor, mo dir, sannla la, anplas lamem, so Ferbis inn fini koz enn manti, li'nn fini montre nou a ki degre li ipokrit. Zame li ti enn kestion let. Ou apel sa enn let? Alor, li apel sa enn let. So Ferbis, li pe apel sa enn let. Eski, ki sa dimoun intelizan la, li pou dir, "Wi, sa enn let sa"? Se pa enn let sa, se bann, nou dir, enn mesanste ki dimoun la inn fer pou blam Hazrat Maulana Shah Ahmad Noorani Siddiqui rahmatullahi alayh. Ki sa dimoun ki pou dir mwa, sa se enn let sa? Enn dimoun ki pe pran bann foto. So Ferbis pe dir sa enn let sa. Se pa enn let sa, se bann, inn pran bann foto, inn kase, ranze ladan, pou blam Hazrat Maulana Shah Ahmad Noorani Siddiqui rahmatullahi alayh. Alor, an realite, so Ferbis inn koz enn manti, zame ti enn let sa, se bann pamfle ki sa dimoun la inn prepare, inn avoy dan bann masjid. Mo redir, Allah kone ki bann masjid inn avoye, me mwa mo'nn gagn sa. E kan mo'nn gagn sa, so Ferbis dir koumsa, bon, be dimoun la, an prive, li'nn avoy sa let la. Alor, kifer mo ti bizin met sa an piblik? Ou apel sa enn zafer prive sa? Savedir, pou so Ferbis, an kasiet, an prive, kan to pe insilte enn alime din, li pa enn problem. An piblik, kan to pe koz kiksoz de mal, la li enn problem. Mo dir, be ki pli ipokrit ki sa ankor? Ki apel ipokrizi alor? Mo demann mwa, ki apel ipokrizi? Alor, aster li dir, be si dimoun la inn avoy sa let la an prive, be mwa, mo'nn met sa an piblik, be si finalman mwa ki'nn blam Maulana Noorani. Mwa ki'nn blam Maulana Noorani. E li dir, li gagn toupe pou li dir, be dimoun la ti avoy sa let la, be kifer tou sa zour la mo pa ti dir nanye? Anplas, so munafiqat inn fini dekouver. Fek la li dir, be mo ti bizin pa met sa an piblik. Anplas la, li dir koumsa, non, be kifer mo pa ti koz sa lontan? Ah bon? Savedir si lontan mo ti koz sa, lerla mo ti pou blam Maulana Noorani. Aster letan mo'nn koz sa, mo pe blam Maulana Noorani. Se lipokrizi. E kan li pe dir, kifer mo pa ti koz sa lontan, mo dir, so Ferbis, to enn move manter. Depi de, trwa bann ane avan kouma sa ti vini mem, mo'nn fini explik sa la mwa. Me malerezman, kouma Koran pe dir, dan zorey la ena bouson. Be to pa pou tann nanye. Allah inn met enn vwal, to pa pou trouv nanye. Me pourtan nou'nn fini explik sa, ki sa travay la napa bon. Kan enn kiksoz napa bon, pe inport kisannla li ete, nou pou dir li, li napa bon. E si Dimoun la ti met so nom, so ladres. Nou ti kapav avoy limem, oubien nou al zwenn limem, nou fer li konpran. Me pliski dimoun la inn fer li dan enn fason malonet, anonim, alor nou oblize met li okler devan bann dimoun. E twa, sofer bis, si vreman to ti enn dimoun onet, si vreman to ti enn mousalman, ena iman, onet, mo demann twa, reponn mwa. Sa dimoun ki'nn ekrir sa pamflet la, se enn move travay ki li'nn fer. Me twa, kan to'nn kone, eski to'nn dir enn mo kont sa dimoun la? Al ekout sa kozri la ankor enn fwa. Dan sa 15 minit ki sofer bis inn koze la, li pa mem dir enn mo kont sa dimoun ki'nn ekrir sa pamflet la, inn avoy partou la, e inn avoy mwa espesialman. Li pa mem dir enn mo, li pa mem dir ki sa travay la, mo pa dakor avek sa. Li dir, bon, si li'nn fer sa, li ti fer sa an prive. Me twa, to'nn met sa an piblik. Me kifer to pa'nn dir enn mo kont li? Parski to osi to konplis. E dayer, to konn bien kisannla ki'nn ekrir sa, me to kasiet parski dimoun la dan mem bato avek twa. Ashrafi sa. Swadizan Ashrafi sa. Alor, dan mem bato avek twa, to pa oz dir enn mo. To pa oz dir enn mo. Pli ipokrit ki twa, sofer bis, pena ankor. Si ena kikenn, alor se Yasin Bartan ki kapav pli ipokrit ki twa. Si ena.